Selamat siang Pak Aldo, saya akan mempresentasikan diagram Torlog. Mula-mula baterai menuju ke FL, terus menuju ke fuse 30A, terus menuju ke terminal 6, lalu ke terminal 5, terus menuju ke selenoid, terus menuju ke terminal 4, lalu ke terminal 1, lalu A menuju B, dan B terhubung ke ground, lalu 1 dan 3 terhubung.